Hello, hello! Jälle ahistatakse. Nad on ahistavad jälle, jah? Jah. Kas läheb? Raskesti läheb. Sa räägid ka, räägid ka teistele, et miks sa keerad rulli need juhtmeid. Me oleme rääkinud, aga me ei ole rääkinud. Keegi ei kuulegi, et niikuinii. Keegi ei saa aru või? Keegi ei kuule niikuinii. Seega sa kodus ei ole praegu, siin ikka kuulatakse. Kodus võib-olla ei kuulata sind, aga siin... Pehmem oleks, painduda, näed, sa annab niimoodi paindu. Nipp jah, kui sa keerad nad niimoodi... Kui see on siis kaablimeeste nippe, keerad nad natukene vindi peale, siis annab igas suunas pöörata. Ükski tross ei ole sirge. No trossil on omad mõtted, et miks ta, mitte ainult. Sama põhimõte. Ta on tugevam ka, kui ta keeratakse krussi. See ei ole tugevuseks, see on ikkagi... Painduda ja ümber oma telje pöörata. Just. Seda ei rääkima mulle siin. No aga mis sa tahad siis rääkida? Sul on siin, ma vaatan, see Exceli tabel täieneb või? Jah. Aga auto juures, no seal ei ole praegu midagi, kui juhtmed siin alles on. Seal ei saa veel midagi, jah. Kõigepealt tuleb nii palju, kui saab laua peal ära teha, tuleb ära teha ettevalmistused. Ja siis hakkame auto peal edasi tegema. Siin teed? Massijuhtmeid. Kirjutad peale midagi? Jah. Aga viske üks nalli ka. Tee hundiratad või? Ära ahista. Teate inimene vaene. Okei, ma tulen tagasi siis, kui sa oled juba midagi siin valmis saanud. No räägi mulle, mis siis põnevat uudist? Või enne sa just küsisid, et kuidas mul läheb, mõtlesin, et raskesti läheb, et ma nüüd siis selgitangi, et miks siis raskesti. No räägi. Siin on niisugune asi, et sellel autol siis kasutame CDI-süsteemi ja siis Capacitor Discharge Ignitionit ja see on siis toodetud ME Ignitioni poolt ja sellel läheb siis nagu eriliseks selline olukord, et siin on niisugused 2 boksi, mis on selle tootja poolt paaris käima mõeldud nii-öelda ja sellel peab siis see säde nagu pendeldama siis üks silinder ühel pool ja teine silinder teiselt poolt. Kuna siis oleks aega nagu sellel kondensaatoril ennast laadida, et kui sa nagu paned nagu silindrite järgi, mis on mootoril peal, siis tekib niisugune olukord, et 2 silindrit süütavad ühe boksi ajal ühelt poolt. Et siin tuleb nagu siis nagu ära jagada, et näiteks, et silindrid, mis lähevad nagu risti oma vahel, et kus on bänkides 1 ja 7, et need lähevad nagu ühele poole ja 4-6, mis on tegelikult teisel pool lähevad hoopis teise boksiga, et seal on niisugune... Ja, et pole nii must ja valge asi? Et ei ole jah, sest et ma hakkasin seda nagu seda, kuna siin on kas väpitud nukaga, muidu peaks olema 1, 8, 4, 3, süüta järjekord 6, 5, 7, 2, aga sellel on siis väpitud nukaga mootor, mille on siis 1, 8, 7, 3, 6, 5, 4, 2 süüta järjekord. Ja siin on siis nagu on näha, et säde ei pendelda nagu siis ühest bängist teise bänki, vaid ta läheb 2 silindril, siis lähevad nagu 2 poole ühe korraga. Siis ei saa neid nagu ühte boksi panna. Aga ma saan aru, et sul on lahendus olemas või? Ja meil ongi lahendus. Lahendus on lihtsalt see, et süüte need tulevad ära jagada ja risti panna. Et ei ole nii kuradi... Et vasakpoolne silinder läheb parempoolsesse boksiga, et ja seda ma sai ka nagu kohe omanikule mainitud ja siis omanik ütles, et nüüd ma saan arugi, et miks siis nagu tal on teine auto ka, millel on need samad boksid peal, et seal on nagu täpselt teine silinder jätab nagu vahele ja siin ongi siis see olukord, et kuna siin on 4 ja teine silinder on järjest ja siis ei jõua teisele silindri jaoks ennast täislaadida ja siis jääb teine silinder jääb nõrgemaks. Selle jaoks tuleb... Aga nüüd ta saab selle jutu peale teise autoga korda teha? No seda ta juba ütles jah, et ta vaatab selle ülegi, et tal oli oma isaloon ka see auto ja siis see nagu on niisugune asi. Ja siin tuleb neid juhtmeid ka krussi keerata nii-öelda, siis siin on ka öeldud, kuna siin on
vool jookseb siis läbi juhtmekimbu ja see võib hakata siis häireid tekitama, aga muudel andurites ja asjades siis. See kõik see jagamine ja see võtab omajagu aega, ja veel välja selgitamine, milline silinder millisesse boksi läheb ja millisesse sisendisse ja väljundisse läheb, et omajagu palju. Aga me rääkisime tegelikult aga seda ka, et oleks võinud ju panna võimendiga süütepooli, siis selle hobujõu jaoks oleks piisanud. Aga nüüd, kui see valmis saab, siis on täielik overkill, seal saab edasi minna. Saab väga rasvase seguga sõita. Aga see on üks kord jälle tehtud ja siis pärast ei ole probleemi. Aga see MV-bokse on nii raske leida. Muuda boostiga, et see on nüüd natukene vanem versioon, see on nüüd selle 250. Ta on 500 millijoule'i on kogu kompakt. Ja ehk siis 250 kummagi boksi jaoks, aga uuem süsteem on siis 500 kummagi boksi jaoks. Et temal nagu need olid olemas, et ütles, et ta ei hakka nagu eraldi nagu uut asja võtma. Need on kallid ka. Jah, et see on juba olemas, et kasutame siis olemasolevad asjad ära. Kahjuks me ei saa lihtsalt testida siin koha peal, et kuidas see õnnestus vaata. Ega siukest asja testitakse nii raja peal, et kas jätab vahele või ei jäta. Esialgu düno ja siis rada. Jah. No selge. Aitäh sulle. Väga tark jutt oli. Mees fannikaaris. Istub käigukasti peale. Hetkel olen rohkem nagu puuris. Nagu puuris, jah? Jah, käigukasti ei ole ju. Jah. Eks need võidusõitjad ongi nagu puuris natuke. Jah. Mis teete? Paigaldame või kinnitame siis juhtmestikku, mis tõin ehitas. Okei. Kahekesi? Jah, läbiviigud ja et piusti juhtmed lähevad siis läbi tulemüüri. Ja. Ma olen siuke abimees rohkem. Abumees? Abumees, jah. Ma vaata hea pisike ka, et mahun siia vahele. Tein, kuidas sujub? Peame käima juba? Ei pane midagi. Ei pane või? Ootame õhtuni? Iga mees saab aru, et siit ei midagi käima. Miks siis, kes see aru saab sul? Siis on jama, kui aru ei saa. Aju kohta jääb samaks ikka, on ju? Siit läheb ka midagi läbi? Igalt poolt läheb läbi. Ülevalt ja alt. Nüüd preesib siia sisse. Siis välja pool. Selle õhuga preesime. On abi vaja või? Tule alt poolt. Ei niitsi valga. Roopat. Nii lihtne oligi. Hommik vara. Sa tulid kell 6 või? Ei. Tulen päiksel tõusuga ja lähen päikseloojanguga, nii et ei ole midagi. Ja. Mis teed? Mina tean, mis sa teed, aga räägi teistele ka. Kermestan auku. Ja. Siin läheb väike speed sensor või? Ja neid on 2 tükki veel. 2 tükki, jah. Teine on juba tehtud. Ja. Vaata, ma lähen vaatan. Kus see teine on? Kaspari laua peal. Kaspari laua peal või? Näed, põhimõtteliselt siis turbo külma pool on seal ja sinna külge siis külma poole külge lähevad siis kiirusandurid, et teada palju on turbokiirus, näiteks launchi ajal või siis maksimumpööretel või maksimumvõimsuse juures, maksimumrõhu juures. Aga ma olen, kohe vaatan, kus kohas see. Tere hommikust! Sul on ka mingi põnev töö? Jaa, ma valmis. Ma tulen vaatan kohe. Oi, ma läksin juba mööda. Näed, siin on siis üks speed sensor on külles. Siin on mingi rakis tehtud vist. Hopsti. Punud siin. Katan kinni asju. Ja, see on, sa tead, mis projekt see on või?
Olen kuulnud kõlakaid jah, vaikselt. ma praegu ei avalikusta, aga see on päris korralik projekt, tuleb siia seadistama varsti. Nii et ja siis see on valmis jah? Näeb hea välja. Vanasti ma mäletan seda, et kui oli õite vanasti, kui mina olin noor poiss, siis me kassime need märjaks ja igast asju tegime ämbris ja siis... Jaa, need odavamad tolmad hästi palju, need, mis väga kvaliteetsemad on, nende ei ole nii hull asi. Et natuke ikka tolmab, sa ei näe seda, natuke on siuke kihelus, aga mitte nii hull kui nende odavatega. Ma olen ka need odavad pannud, kus tõmbad vahet läbi, siis on pilv on üleval. Jah. See on mingi klaasviibri moodi asi. Jaa. Hello, Tõnn! Hello. Kas läheb? Enne paneme külge. Mis sa siit tarka kuuled? Mis sa sealt kõrvast tarka kuuled? Elu ja olu. Elu ja olu. Mingi podcast'e või? Või kuulad last pealt? Tuumasõdasi või? Ma ei tea, kas on mõtet ennast tarvitada. Käed töötavad, aju töötab, kõik töötab. Jah, kardan, et kui sa tuumasõda kuulad, siis võid sa siit midagi valesti panna. Ja hullu. Saab hakkama. Aga kuidas muidu läheb? Kus see on tööjärg selle autoga? Näed, oleme salongist jõudnud kapoti alla. Nii kaugel. Salongis on täitsa valmis juba. Natuke pime on. Pane see tuli põlema sealt. Hallo? Ei, ta läks kustuvat seal. Sul on siin sees ka mingi asi. Ahah, okei. Siin on veel pistikud puudu. Seal ei tea, kuhu veel panna. Nendil on veel detailid külge panematega. Ei, ma mõtlesin seda MV-d. MV-d, need boksid, süüteboksid. No neid jah, neid pistikuid ei ole praegu veel. Ahah. Aga siin tundub täitsa viisakas olema, ma vaatan kõik. Pistikud on valmidus on olemas. Süütekatkestus on olemas. Et piust juhtmed, jah? Jah, külgmised juhtmed külgetele, siis läheme piustite juurde. Siis hakkab juba valmis see. Te viskad mingi nalja ka või? Ma tegin juba naljagi. Tegid või? Siis kui mul kaamera kinni oli või? Kurat, kui Tõnn teeb nalja, siis pead olema valvel, sellepärast, et kunagi ei tea, mida see nali on. Pärast hakkad mõtlema, et kas see nali või oli päris. On nii, jah? Just. See on nagu inglise huumor. Aga äge, täna on meil siis juba märtsikuu. Me oleme tegelikult juba päris mitu päeva märtsit elanud ja märtsikuu on teadaolevalt ju kevadkuu ja kevadel peavad sellised autod valmis saama, nii et see ei ole niisama üritus siin, et teeme siin jaanuaris või detsembris, vaid me peame ikkagi selle üsna ruttu valmis saama, sest omanikul on oma jagu veel ehitada. Ta isegi praegu ise ka ei tea, kui palju tal tegelikult siin ehitada on. Eks ta teab küll, aga tundub, et ei hooma või? Ei tunne muret. Ei ole kiiret kuhugi? Jah, aastaid on veel ees. Küll ta tuleb järgi sellele varsti siis. Jõuab tal see kohale, et see on vaja ju panna sõitma üsna varsti. Võib-olla ei olegi plaan esimesteks võistlusteks kokku saada, aga võib-olla on. Eks me siis kuule, kui ta tuleb, siis võtame väikse intervjuu ka mehelt või? No, kui sa saad. Äkki saan? Kui sa saad ta püssi. Teeme soome keeles selle. Ma ise ka ära unustanud seda juba.